Salama orèng rè ghi' tao ka bârnana pèssè, nah, rèya. Ghi' tao è dimma sè 1000, è dimma sè 5000, è dimma sè 100.000, ghi' tao, jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Mon ghi' sadar ka jiyâ, berri' 20, adhu, 50, sip. Èberri' 100, wah, hebat, è. Nah, ghi' tao ka bârnana pèssè, jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Berarti embiyan, berarti ghi' bisa narèma du'uman. Apa polè ghi' tao ka bârnana rèng binè', è dimma sè raddhin, è dimma sè enjâ'. Guh, manis rèya. Ya Allah, cantik kalau ini, misalla. Ghi' tao ka nga' jârèya, jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya doakan mudah-mudahan MKD Galeri menjadi media dakwah yang bisa menyebarkan dan bisa ikut berpartisipasi untuk kemajuan agama Islam, khususnya di era milenial seperti zaman akhir ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto, kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam," èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng, salamet keluarga, salamet ana' poto, salamet usaha sadhâjâna. Saya ulangi lagi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, Rabbana innaka ra'ufur rahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, sadhâjâ pemuka agama, akhussu bidzikri, salèrana sè molja Kiai Haji Raden Hasiruddin Makmur yang baru saja telah memberikan tausiah sambutan, seluruh jajaran panitia Ikatan Alumni Santri Kebun Sari, Palengnga'an, Pamekasan. Oh, Kebun Baru. Maaf, ya, kennèng ngandhengin salon nèka. Kebun Baru, ya, ngghi. Hadirin kaum muslimin muslimat, para pecinta baginda Rasul rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, è sèyang mangkèn Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa menyapa masyarakat Palengnga'an. Senneng kaulâ, jembhâr kaulâ, walau kemasan acaranya dalam rangka temu ikatan santri, sekaligus haul majmu' yang barangkali beberapa almarhum, almarhumah telah dibaca tadi, tapi paling tidak nèka merupakan momentum ka kaulâ untuk minta sapora dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Manakala di tahun-tahun yang lalu ada tutur kata yang kurang baik atau perilaku yang kurang berkenan, kaulâ minta sapora ka ajunan, èngghi. Sabhâligghâ panjhennengngan saka'dinto jhughân, manakala punya salah sedikit atau sebesar apapun, hari ini kaulâ memaafkan panjhennengngan saè, èngghi. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Tidak ada dari dua orang Islam yang mereka saling bertemu, apalagi mereka saling bersalam-salaman, maka Allah akan mengampuni dosa kita semua sebelum harus berpencar dari majelis ka'dinto. Moghâ-moghâ termasuk orèng sè padâ èsapora sareng Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Sareng ghi, ya Rasul, salamun alaik, ya Rafiq niwad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Rabbi, ya Allah, ya Tuhan kami, infa'na, semoga memberikan manfaat terhadap kami, bi barakatihim, sebab barokahnya mereka para nabi, para wali-wali Allah, para guru-guru kita, para ulama-ulama Allah, bahkan barokahnya hol majmu' pada siang ini, sadhâjâ sè hadir, moghâ-moghâ ètotta'na barokah sareng Allah. Barokah tanèna panjhennengngan, barokah usahana panjhennengngan, barokah bu-obu'na panjhennengngan sadhâjâna. Karna ghulâ ngèdhing kabhâr mangkèn bânnya' sapè sè sakè' nèka. Kalau kemarin-kemarin ada yang menakutkan isu dan informasi tentang COVID-19, belum selesai kita diporak-porandakan semuanya dengan COVID, ya' la bâdâ kabhâr polè satèya. Napa kabhâr? PMK. PMK nèka ponapa, Kèyaè? Penyakit mulut dan kuku. Colo'na sapè rowa temmo orbung satèya. La wah tal-naltal jhilâna ta' endâ' ngakan, ghi, Pak, ghi? Ini tidak hanya terjadi di Madura, è Jhâbâ la bânnya' sapè matè kèya. Bânnya' orèng atanya ka kaulâ, "Bâdâ ponapa, Kèyaè, sapè ma' pas saka'dinto ra'-para' korban polè?" Ghulâ ngoca', "Iyâ, orèng satèya parcajâ'ân ka sapè bân ka Pangèran." Buktèna apa? Mon èsoro ngarè', istiqomah bân arè'. Mon èsoro nyarè rebbhâ, bâh, tadâ' ella'an. Tidak pernah fot. Ghers, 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 pagghun tar nyarè rebbhâ. Sè so'on rebbhâna, tèghâr rajâ'ân rebbhâna bân sapèdana dhâng-kadhâng. Dhâng-kadhâng sè binè' naè' neng attas rebbhâna, sè lakè' èdiddhâ' neng bâbâna. Bâdâ napa bhunten? Tapè mon èsoro asolat, dhâng-kadhâng bâ'-abâ'ân èla'-colla'. Padahal ngangko' rebbhâ jauh lebih berat daripada abhâjâng subuh, Pak. Abhâjâng subuh ghun pèra' ngangka' tanang, ta' osa nyo'on rebbhâ. Sè dhâng-kadhâng abâ' lo'-lo', ngoca' berrâ'. Ma' mon ka sapè abâ' rè pas cè' kowadhâ bân arè. Ketika ditanya, "Kenapa?" Mènabi ka sapè nabung, Kèyaè. 6 bulân bisaos jelas hasèlla. Mènabi sampè' ngobu 2 taon, ghârghâ 9 juta, bisa paju 20 ka attas ka'dinto, ghi. Mon bârâs. Tapè mon pas sapèna matè, ta' pas karè sè atowadhâ, ya Allah. Sia-sia 10 taon, 20 taon. Abâ' ngobu sapè èngghi napa bhunten? Ini merupakan tazkirah. Ini adalah merupakan peringatan ka kaulâ sareng panjhennengngan. Kenapa di Indonesia banyak musibah? Ada banyak virus yang datang ke negeri kita. Ada banyak penyakit, ada banyak bencana. Di samping banjir, ada gempa tektonik. Ada juga angin puting beliung yang memporak-porandakan rumah-rumah penduduk. Bâdâ ponapa? Ngèrèng. Muhasaban bin nafsi, apakah ini peringatan atau ini adalah azab dari Allah Subhanahu? Para hadir, sebagian ulama adhâbu, selagi masyarakat Indonesia bânnya' ana' alabân ka rèng towana, bânnya' manto ta' dhâpor ka mattowana, binè bângal ka lakèna, apa polè pas bânnya' santrè loppa ka ghuruna, maka jangan harap Indonesia akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Anapa, Kiyaè? Ini yang terjadi saat ini. Manto sopan mon teppa'an lamaran malolo. Oh, mon ghi' lamaran, masya Allah. Èsoro ngakan hanya memainkan tiga jari. Mon ghi' lamaran, tello ghârighi', ècothèk, ècothèk, èghâris, to. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakananna." Apa can mantona? "Ta' langkong kebiasaan ka'dinto, Abah." Can tatangghâna sèya, colo' encarpak malolo na'-kana' rè. Èsoro ngènom, udah banyak variasi minuman. Bâdâ tè, bâdâ kopi, bahkan ada minuman yang menyegarkan, larutan cap kaki tiga. Lengkap dengan Extra Joss dan Krating Daeng. Tujuh variasi minuman, sè ta' èènom bân manto. Sampè' mattowana ngoca', "Ènom, Na', pola apasa, Na'?" Apa jawab menantu? "Bhunten, ta' apasa." "Iyâ, mon ta' apasa, nèser embu'en wango'-congo'an, ngabâs bâ'en molè ghellâ'. Ènom, nèser, Na'." Hanya menuangkan air Aqua sedikit. Ètegghu' ghellas, doa dinyaringkan di hadapan mertua. Apa du'ana sè la ngènom aèng, mon ghi' lamaran? Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ghun pèra' ngènom aèng ila hadratin Nabil Mustafa. Ca'an mattowana, "Sèpa' tang manto mon satèya rè. Jhâ' ghun pèra' ngènom aèng, la ila hadratin Nabil Mustafa. Arè mon biri' nasè' dhâggi', atahlil tang manto rè dhâggi'." Iyâ, ghi' ta' èkennèng ana'na. Tapi ketika anak sudah mulai didapatkan, 5 tahun berjalan perkawinan, apalagi sudah punya anak, jhâjhâl abâs perilaku dan karakter menantu semestinya. Sè asal tello ghârighi' ngakan, mulai dengan cakar-cakar harimaunya. Lima jari èpakarodhu', Pak. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' jhân sernyet tang manto ngakan dâ' budi." Para' ta' mèlo tambâ'ân. 9 taon akabin, tadâ' ila hadratin Nabil Mustafa. Dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' la-bâlâ. Lah, ini yang terkadang terjadi. Lakè dâ' iyâ kèya ka binè. Kalau semestinya rèng lakè' pajhât lakar atoro' dhâbuna Kanjeng Nabi, mestinya perempuan betul-betul dimuliakan kehidupannya. "Ma akraman nisa illa karim." Ta' molja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa memuliakan istrinya. Orèng binè' nèka, Pak, tanggung jawab, Pak. Nèka sèttong, Pak, dâlem aghâma. Di samping dia sholat dan berpuasa, ka lakèna apa? Pelayanan terhadap suami. Kapan dibutuhkan, dia layani. Urusan ngakan, tanggung jawab rèng lakè'. Urusan kerja, tanggung jawab laki-laki. "Ayyat'amaha idza ta'ima wa ayyaksuha idza iktasa." Mesthèna, Pak. Dhâddhi, mon urusan atana', arè kawâjibhânna rèng lakè' èstona. Urusan sa-sassa, arè tanggung jawab rèng lakè' èstona. Jhâ' sakèng rèng binè' ta' atana', ta' sa-sassa, tidak ada masalah. Karena tanggung jawab rèng lakè' makanè binè. Mon ta' atana', ngakan dâri napa, Kèyaè? Bungkuskan dia nasi istrinya, suapin. Kalau tidak masak, bawa dia ke kota Pamekasan, katakan, "Pilih restoran mana yang kamu suka." Dâ' iyâ mesthèna. Ghulâ ka ma' nyaèna 27 taon ta' pernah nyoro atana' ka ma' nyaèna sampè' mangkèn. Kenapa? Urusan makan tanggung jawab saya. Ma' bisa 27 taon ta' atana', Kèyaè. Berkat ghulâ bânnya' bân arè, jhât. Muliakanlah istri. Ma' bâdâ nè'-binè' èparao, èpangarè' rebbhâ', èpanonton sapè, èpamèkol dhâng-kadhâng, èpanamen bhelta. Itu bukan tanggung jawab perempuan. Mon nè'-binè', Pa', èpangarè', Pa'. Iyâ, ghâli bettessa. Sampè' sè lakè' ta' paham, ma' ghâliyân dhin bâ'en bhentang dhi', Lè'. Lah, dâ' remma carana rèng binè', kasih yang bagus-bagus. Menu makanannya harus bervariasi. Mon terro rèng binè' sehat, fresh, seger, ghu-lagghu rawon. Siang lalapan, menomannya es jeruk, jus wortel, enter-ter bâdâ pa' bulân. Mon ta' amènnya', bughi ka sè binè' jhâ' jangko'. Fresh, raddhin, Bapak. Kèng sè lakè', Pak, karèdhing candhingna bân kopèngnga bâ' lebbi. Ma' kabin, mon ta' mampu abiayaè. Iyâ, dâ' remma sè raddhinna sè binè'. Mon bân arè ghun pèra' èberri' lop-kolop malolo, ghângan. Ghu-lagghu, dun labu. Sèyang, maronggi. Lem-malem ènyerraghi toroy, Pak. Entar ka bâ-sabâ nyarè arnong. Iyâ, odi'en odi'. Tapè mon èberri' jârèya malolo, sè binè' parkembangna lempona bu kalembun. Ngersèt sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento', Lè', dun labun mereka, bek-bek tabu'. Lah, dâ' remma sè bhendher, ayolah laki-laki harus sayang pada istri. Begitu juga istri. Jangan sekali-kali menolak ajakan suami selama kemudian tidak melanggar perintah Allah. Jhâ' ngator sè lakè'. Jhâ' la-kamalanya ghighirân ka sè lakè'. Sayangi dia. Kenapa? Karena kematian akan menyusul kita. Sala matè, Bu, karè kastana. È compo' ghulâ nèka mungkin ghighir malolo sè binè'. Pas lem-malem sè lakè' matè. Acerrèng sè binè', "Ka', ma' matè bâ'en, Ka'." Pas nangès rèng-cerrèngan sè binè', "Ya Allah, malemma bâ'en ghi' mènta ka engko', Ka'. Ta' èberri' engko' bâ'en, Ka'." Pas matè. Èyom-cèyom sè lakè', "Ya Allah, ètemmo bâ'en matè ta' la èberri' engko' malemma, Ka'." Iyâ, tolos mon nga' rèya, jhâ' sè la matè, pas sayang. Mon ghi' ta' matè, ghighir malolo. Mangkana dâ' remma carana, mompong ghi' odi' neng dhunnya, sayangi harus yang kamu sayangi. Cintai orang yang kamu cintai. Segeralah Anda berbuat baik, perbanyak ibadah, takzim kepada guru dan semuanya. Kenapa? Karena kematian akan memisahkan kita. Bhender napa bhunten? Ghulâ bân sampèyan ada kontrak hidup, Pak. Sakejjhâ' ghi' pon, mon mangkèn sampèyan nèka ngaholèn sè laèn, pada saat yang berbeda nanti, ghulâ bân sampèyan sè èholna. Orèng matè rè ta' osa karna bâdâ Covid, Pak. Kematian bukan karena Covid, bânnè polana virus bân panyakèt. Sabellunna bâdâ Covid, rèng matè jhât la bânnya' neng Indonesia rèya. Kobhurân ro bânnè ollèna Covid kabbhi ro, bhender napa bhunten? Orèng mon la matè, yâ, Pak, sè lempo matè. Ta' osa dhâddhi koros. Lempo matè. Ghi' andi' pangkat jabatan, matè, ta' osa dhâddhi pensiun. Orèng sè soghi, ta' osa dhâddhi malarat, mon jhât la matèya. Matè, èngghi napa bhunten? Mala sè ros-koros rè sè odi' dhâng-kadhâng. Arapa? Jhâ' dhina bân malaèkat. Karna ta' ècabut, matè dhibi' dhâggi'. La dâ' remma carana, pong ghi' odi', ayo pabânnya' istighfar, ayo pabânnya' maca sholawat. Kenapa? Karena tidak ada manusia yang tidak berdosa. Dalam konsep ajaran agama, hanya Rasulullah yang maksum. Hanya Rasulullah yang terpelihara dari dosa. Mon selain Kanjeng Nabi, pastilah mereka punya dosa. Bhender napa bhunten? Indikasina ponapa, Kèyaè? Selama orèng rè ghi' tao kabherrana pèssè, nah, rèya. Ghi' tao è dimma sè 1000, è dimma sè 5000, è dimma sè 100.000, ghi' tao, jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Mon ghi' sadar ka jiyâ, berri' 20, adhu, 50, sip. Èberri' 100, wah, hebat, eh. Nah, ghi' tao kabherrana pèssè, jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Berarti embiyan, berarti ghi' bisa narèma du'uman. Apa polè ghi' tao kabherrana rèng binè', è dimma sè raddhin, è dimma sè enjâ'. Ghuh, manis rèya. Ya Allah, cantik kalau ini, misalla. Ghi' tao ka nga' jârèya, jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Èsoro ngajhi Qur'an, 5 jam ta' mampu. Satengnga jam nyapcap aèng mata. Bânnè polana hoso', katondu'. Tapè mon ngabâs iyu mandi è songay, pas mandellik, Pak. 4 jam ko'-roko'an. Sala bâdâ sè raddhin mandi pas ngoca', "Ya Allah, sip rè, sip." Can malaèkat, "Cola kamatan paghi' neng akhèrat engko'." La, ghi' enga' rè mastè andi' dhusa. Kecuali la bâdâ manossa ta' tao ka pèssè, èberri' sajuta è dinna, samilyar ta' ètolè. Sè la ta' tao ka pèssè. Bâdâ orèng binè' raddhin, mè' bâdâ èabâs. Mungkin la ta' andi' dhusa mon la nga' rèya. Arapa? Ghilâ berarti orèng ghilâ. Orèng ghilâ tidak ada punya beban taklif. Tapè mon ngoca' ghi' bârâs sadar, pastilah kita punya dosa dan salah. Bhender napa bhunten? Oleh karena itu, maka manusia yang terbaik bukan manusia yang tidak pernah punya salah. Tapi manusia yang terbaik, ketika mereka punya salah, segera ingat kepada Allah dan segera kembali kepada jalan Allah. "Walladzina idza fa'alu fahisyatan aw zalamu anfusahum dzakarullah wastaghfaru lidzunubihim." Ketika dia melakukan fahisyah, kejelekan, keburukan, atau dia zalim kepada dirinya, wazkurullah, segeralah dia ingat kepada Allah, wastaghfaru lidzunubihim, dan segera istighfar kepada Allah kembali. Dialah manusia yang terbaik. Mèlana para rabu sadhâjâ, forum silaturahmi Ikatan Santri nèka. Ini akan menjadi forum kebaikan. Tidak hanya kepada antar santri, tapi paling tidak momen ini akan menjadi sarana kebaikan kaangghuy mengenang jasa-jasa guru-guru kita. Dengan cara kita mengirim tahlil, mengirim bacaan-bacaan Al-Quran, "Birru aba'akum, tabirrakum abna'ukum." Pabhâghus bâ'na ka rèng towana. Sapa rèng towana bâ'na? Yang melahirkan kamu. Sapa polè? Manilladzi 'allamak, orang yang pernah mengajari kamu. Siapa ada lagi? Manilladzi zawwajak, orang yang mengawinkan kamu. Tello' rèya, kènga'è. Yang melahirkan, guru-gurumu yang ngajari kamu, yang mengawinkan kamu. Pamapan, mon bâ'na mapan ka bângaseppona, maka kata Nabi, kopoto bân ana'-ana'na bâ'na kabbhi bhâkal mapan ka bâ'na kabbhi. Mèlana para rabu sadhâjâ, moghâ-moghâ tahlil yang kita baca hari ini akan mendapatkan ridho dari Allah, sehingga bângaseppo ghulâ bân biyân akan mendapatkan maghfirah dari Allah. Amin ya rabbal. Para hadir, ghulâ penting ngabâlâ nèka. Karena kalau kita kemudian mengenang jasa orang tua, ta' mampu ghulâ bân biyân males. Ayo, dhâbuna Allah è Qur'an, orèng towa rè hamil. Ketika orang tua itu hamil, wahnan ala wahnin, dhâbuna Allah è Qur'an, paya, atompang paya. Tidak ada kecapean yang melebihi kecapean kehamilan. Ghulâ bân ta' kakè lakè' rè, ta' tao orèng lakè' hamil. Sampèyan ghun pèra' taona ghi' mahamil, merrè malolo. Orèng binè' rèya hamil, mon la orèng binè' bângal hamil, dia berani sudah untuk mengorbankan kecantikannya. Tabu' sè asal mapan, Pak. Tabu' nèka keindahan tersendiri bagi perempuan. Tapè mon orèng binè' la endâ' hamil, la bângal rosak tabu' rèya. Jhâ' orèng hamil, bayangkan, san la 9 bulân. Bujel sè ghâldhem ka dâlem, pas bhendhul kalowar, Pak. Iyâ, sampèyan ta' bâs-ngabâs sakalè. Mon ghulâ pernah posang, masa' engko' teppa' ka binè sè nga' rèya? Pas bhendhul kalowar. Mangkana sè la marè hamil, ngalahèrraghi. Kèldhem polè, Pak. Artinya apa? Nèka perjuangan pertama. Yang kedua, mon empèyan ta' parcajâ jhâ' rèng hamil ruwet, empèyan nyarè semangka yang besarnya sama dengan besarnya kehamilan. Orèng hamil lè bayi palèng kènè' 2 kilo 6 on, normal 3 kilo. Empèyan nyarè, pon, sè 2 kilo satengnga bhâi semangka, kentellaghi ka tabu' empèyan ghi'-lakè'. Salama 9 bulân ka bârâ' ka tèmor, sambi samangka jiyâ. Tèdung pagghun bân samangka jiyâ. Buru empèyan onèng rowetta hamil. Mangkana bu'-ibu' ketika melahirkan, nyawa taruhannya. Bayangkan, anak yang akan dikeluarkan kènè' pas 3 kilo. Rajâ 3 kilo nèka, Pak. Enga' botol Aqua, yâ. Arè bughi ka malolo, rè. Laèn soko bân tanangnga. Kan tèghâr mandhellik embu' ngalahèrraghi, yâ. Jhâ' dineppa' tadâ' sè ngajhâ' botol Aqua. Ah, saporana mè' bâdâ sè rajâ'ân saporana. Dinah jhâ' ghu'-neggu' sarongnga, Pak, ngabâs ghulâ. Ini mangkana sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Man mata tulqan mata syahida." Barang siapa orang yang meninggal karena melahirkan, syahid dia, sorga balasannya. Kenapa? Ini perjuangan yang luar biasa. Bener, Pak? Ya, bu'-ibu', ya. Apalagi air ketuban keluar kadâ'. Kerrèng, ruwet ana' sè bisa keluar, Pak. Mangkana harus ada dokter yang mampu untuk mendampingi dia. Mon la kadhung cekka', Pak, kodhu èlèkser bân dokter. Mon jhâ', dhâng-kadhâng ana'na matè. Yang paling bahaya, mati dua-duanya, ana' bân embu'en padâ matè. Mangkana mon bâdâ dokter ghi' ètajâ' bhâi, tajâ', èlèkser tajâ', nèser embu'. Sè la ètajâ' bhâi acerrèng embu', "Ya Allah, pelles, Pak Dokter, pelles." Ghânèka bânnè obun bhâi sè dhâl-sendhâl empèyan molaè ghellâ'. Bâh, apa rè? Bâh, dhin ghulâ ta' noro' satopo', Pak Dokter. Ya Allah. Segitunya perjuangan. Iyâ, kè'-lakè' ta' tao pa-apa. Bâdâ apa? Bâdâ apa? Ya, tuh, bânnè sè lakè' ghumma. Palang, buthak, buthak tang ana' mon satèya. Bânnè jârèya, Pak. Perjuanganna ebhu luar biasa. Makanya ada lima darah yang tidak bisa dibalas oleh seorang anak. Darah air mata ibu, air mata ibu tatkala melahirkan tidak bisa tergantikan dengan air mata anak yang ketika dia sudah dewasa. Keringat ibu tidak bisa dibalas oleh anak. Darah wiladah, ngajuwâk, Pak, temmonè pada saat melahirkan, itu nggak bisa dibalas oleh anak. Termasuk juga air nifas dan segalanya. Mangkana mon bâdâ ana' pas alabân ka rèng towana, tidak akan pernah dia mendapatkan kebahagiaan hidup fid dunya wal akhirah. Mangkana, Pak, mon bâ ghulâ bân empèyan teppa'na nga' mangkèn bâdâ hol, berbahagialah. Karena nèka sambungan ruhaniyah antara ana' bân bângaseppona. Yang kedua, apa, Kiai? Guru. Guru nèka padâ, "Manilladzi 'allamak?" Orèng towana manossa. Yang kedua adalah guru. Mon rèng seppo yang melahirkan, itu tarbiyatul ajsamiyah. Nèka bisa marajâ fisik ka ghulâ bân empèyan. Tapè mon guru, Pak, tarbiyatur ruhaniyah, yang mendidik roh, sè maodi' jiwa atè kaangghuy masemma' abâ' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu. Jangan tanya perjuangan kiai. Jangan tanya perjuangan para pengasuh wali-wali Allah. Tanyakan sekarang, bagaimana kemudian sumber, napa nyamana nèka? Santri Kebun Baru, ada berapa hektar dia yang dijadikan pesantren? Coba bâsa-bâsaghi. Bagaimana Banyuanyar, bagaimana Tabata, segitu besarnya lebarnya, ètamennin pondhuk bân kiai, Pak. Ètamennin madrasah, ètamennin asrama, èghâbây jeddhingnga santrè, èghâbây koperasina santrè. Jangan tanya perjuangan kiai. Andai saja beliau menjual tanahnya di pinggir jalan, setengah hektar saja, berapa ratus juta, Pak? Berapa miliar dia? Kalau orientasinya bisnis, untuk apa membuat pesantren? Ollè apa nompo' santrè? Coba kèra-kèra. Tèghâr du èbu. Ghulâ èonjhâng Tabata. Ri'-bâri'in. È nalèkana ghulâ ghi' ta' pernah ka'dinto ghulâ èonjhâng kiai almarhum. Kalau tidak salah wisuda TK saat ghâruwa. Du èbu, Pak. TK-na tok du èbu. Ghulâ sè pidato tèghâr pellengngen. Ghu, arè TK du èbu, rè. Apalagi ada madrasah diniyah, sanawiyah, aliyah, possa' ajâgâ santrè, kiai. Coba, pas, pèkkèr. Mon santrè tèghâr du èbu, bârâmpa ghembhèng kemmèna jiyâ? Coba pèkkèr, bârâmpa ghembhèng kemmèna bân arè jiyâ? Bârâmpa ton WC rowa bân arè? Possa' èghâbâyyaghi polè bân kiai. Dâ' tadâ' bân jârèya tanana kiai. Coba kèr-pèkkèr. Makanya jangan tanya perjuangan kiai. 24 hektar, 16 hektar, èghâbây pondhuk, Pak, èghâbây masjid, èghâbây mosolla. Coba empèyan andi' tana 16 hektar. Coba empèyan andi' tana 20 hektar. Pernahkah empèyan punya cita-cita mendirikan pesantren? Coba pèkkèr. Palèng ètamennè bhâko bân empèyan. Cècèt rombu pèkkèran bân arè, rè. Sè bâdâ neng è cèthak, gobis, terrong, sèngon, bhâko. Kèyaè tadâ' ghânèka, Pak. Ma' tèghâr 16 hektar bân. Mènta'a 3 meter jalan maso' kaangghuy masjid, jalan maso' kaangghuy pesantren. Ma' tèghun pèra' sahektar, 3 meter, Pak, èghâbây jalan. Untuk kepentingan umum, parkarana 3 taon maso' ka pa' kalèbunna, Pak, dhâng-kadhâng, Pak. Èngghi napa bhunten? Makanya jangan tanya perjuangan kiai. Mangkana mon bâdâ santrè pas alabân ka ghuruna, apa polè sampè' loppa, di mana otak sadarnya nèka? Ghâna kemmè bhâi bârâmpa ghembreng sataon, mondhuk 7 taon molè bhâi kaloppaè ka kiyaèna. Bâdâ kèyaè la ta' patè nyapa, ya Allah, ghi' neng è dhunnya la ta' nyapa. Apa polè neng akhèrat? Tak mungkin beliau akan bersama di ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, kebanggaan tersendiri ketika ada ikatan santri nga' nèka, pertemuan nga' nèka, paling tidak untuk mengenang, yang kedua, memberikan doa-doa kepada beliaunya, guru-guru kita, agar senantiasa ta' ghun pèra' neng è dhunnya apolong, tapè neng akhèrat daripada èpapolong sowarghâna Allah. Lanjut, Pa', bânnè ghun pèra' ikatan santrina malolo. Empèyan mon andi' ana' paghi', tabarrukan sabâ' ka pesantren di mana Anda mondok dulu. Makè la èkèbâ ka Mekkah, makè la èkèbâ ka Madinah, tabarrukan ka ghuru pertamana kaadâ' èntarè. Nèka akhlak yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa', Bu', terro andi' ana' cerdas? Bu', terro andi' ana' barokah? Ya. Bapa', Ebhu, mon empèyan terro andi' ana' sè cerdas, alèm, barokah. Empèyan mon apolong bân binèna, lakè binè', pabânnya' maca sholawat. Paling tidak sholawat nariyah baca. Sanapa kalè, Kèyaè? 4444. Ghânèka baca. Ca'na sè binè', "Dhu, cellep tello' nè tè'-dântè'an, Bah Kèyaè." Baca kaadâ'. Marè maca apolong. Dâ' iyâ, maca kaadâ'. Salamarè maca 4444, ajhâk sè binè' tabarrukan dengan sholawat nariyah itu. Mon enjâ', iyâ maca jârèya doa yang paling pendek diajarkan oleh Rasul. Dâremma bacana, Kèyaè? "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Itu baca. Malè ta' èampongè sètan. Ta' bisa ghulâ, Kè, ghulâ ta' pernah mondhuk, Bo. Iyâ, cokop maca bismillahirrahmanirrahim. Dâ' iyâ. Ta' bisa maca bismillah, iyâ cokop maca bis, dâ' iyâ bhâi la. Bis, terros durus pas sè binè'. Insyaallah mon la rajâ dhâggi', mon maca bis duwâna, aro dhâddhi sopir bis jurusan Pelenga'an Banyuwangi dhâggi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Perbanyak baca sholawat, ngemban ana', sholawat baca. Ketika dia menggendong anak, "Allahumma sholli." Dâ' iyâ rowa, ra. Arè ma' bâdâ hadra, arè. Bâdâ hadra. Ayo, naik, Jong, naik, Jong. Coba pemukul hadrah, penerbang-penerbang dia. Ayo ke atas. Ala sayyidina. Bisa sareng? Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bâdâ hadra, tadâ'? Mon tadâ', dinah ghulâ sè nabbhuwâ kadhibi'na marè bân ghulâ. Tarèya, la dhâddhi bu'-ebhu', mon ngemban ana' pabânnya' maca sambi tagghu'. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sambi sot-kosot dâdâna ana'. Na', ter dâpa' ka Mekka paghi' bân. Ter dâpa' ka Madinah paghi' bân, Na'. Nyapcap aèng mata ebhu, ta' kennèng tambhâ' sambi neggu' ana'. Wa afiyatil, aghili deras mengalir. Pas acerrèng, pas. Acerrèng pas ebhu. Na', kop-cokop ebhu, Na', sè ta' dâpa' Mekka, Na'. Lo-malolo ebhu, Na', sè ta' dâpa' Mekka. Pas alonca' eppa'na. Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'. Atolè embu'. Sapa sè bâta bân bâ'na? Yâ, ko' bâta bân ana'. Mon bâ'na ta' kèra dâpa', jâ'. Can kappa'na, "Arapa, Lè'?" "Rajâ otang bân ghi' satèya." Pas nangès kèya, pas. "Wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Dâ' iyâ, pabânnya' jhâ' anyanyi, Bu, ghi. Mon ngembhân ana', jhâ' anyanyi. Nada-nada yang kurang baik, tolong jangan didendangkan di depan anak. Memori anak peka. Mon ghi' kènè' ghuru peka. Pas ètegghu' ana' bân biyan. Haredang, haredang, haredang. Alonca' eppa'na, "Panas, panas, panas." Jadi biyasana temmo cacar ana' sè ngajhi bân ghi'. Nas-panas dâri dâlem ta' ètemmo karowan. Dâremma carana? Pabânnya' maca atau zikir kepada Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Bisa, terus. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Sareng Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah. Kenapa harus banyak zikir? Mangkana Kanjeng Nabi menganjurkan tatkala anak lahir, ayo adanin. Telinga kanan adanin, telinga kiri ayo ikomatin. Kenapa? Agar yang didengar oleh telinga anak pertama kali adalah kebesaran nama-nama Allah. Lahir adanin, jhâ' bâkkèlaghi, Pak. Walau panjenengan kerja di Jakarta, atau bahkan ada di Kalimantan, atau mungkin juga ada di luar negeri, sebisa mungkin kalau istri akan melahirkan, pulang, Pak, pulang. Jâgâ ana' sè lahir. Lahir rekkep, adanin kopèng kanan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gemetarlah bibir seorang ayah. Seraya dia berkata, "Nak, Tuhanmu Allah, Nak. Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Sè maodi' bâ'na Allah, Nak. Sè mamatè bâ'na Allah, Nak. Sè aberri' rajhekkè ka bâ'na Allah, Nak." Katakan Allah dan Allah. Lang-ulang ka ana' jârèya. Eppa'na bâ'na Allah Pangèranna, Nak. Èbhu'na bâ'na Allah Pangèranna, Nak. Bhuju'na bâ'na kabbhina Allah Pangèranna. Kenapa diulang-ulang? Agar memori anak penuh dengan kalimat kebesaran nama-nama Allah. Ya, mending Madhurâ mungkin la alako ka Jakarta. Mè' la ta' ngoca' eppa' polè. "Nak, papamu, Nak, papamu ini, Nak." Sè mè' la ngoca' papa. "Nak, papimu, Nak, papimu." Terros jhâ' bâli', "Nak, pipamu, Nak, pipamu." Berarti empèyan tarètan paralon mon ngoca'. Allahumma shalli ala Muhammad. Salebbina dhâri jârèya dâ' remma, iyâ sambhungngaghi ka kèyaèna. Ta' la tong-ontongnga masarakat Plengnge'an èkeppong pesantren nga' rèya. Hu, cè' sennengnga empèyan. Orèng è Jhâbâ ka bârâ' ka tèmor, demi Allah, orèng Jhâbâ tèghâr dâpa' ka Madhurâ, Pa'. Paman ghulâ bâdâ neng Tabata, paman ghulâ, kaka' ghulâ bâdâ Banyuanyar. Dhâri Jhâbâ, Pa', tèghâr nyarè ka Madhurâ dâ' enna' empèyan pon semma' ka dâ' enna'. Tamaso' dhâri usuluhum wa furu'um, ya' bânnya' empèyan apolong dengan Pondok Pesantren Sumber Baru. Bhender? Oh, Kebun Baru, ya, sala ya, dâ' la. Kebun Baru. La pesantren nga' rowa lebura, ya Allah. Pesantren pon megah nga' ghâruwa. Ghulâ ghi' bhuru sempat ambu, ghulâ ngabâs masjid napa'an. È pèngghir lorong. Kan ka'issa berarti ghi. Sempat ghulâ. Leng-lengan nga' si Allah, ma' cè' lebura neng pèngghir jhâlân nga'. Ketika kemudian saya lihat anak berjamaah, ketika kami lihat anak kemudian sholat di situ, ghulâ segghut montar ka attas, ghulâ èonjhâng ri'-bâri'na dengan At-Taufik, neng è Dhurin dissa rowa, dengan Kiai Khairon. Ghulâ hadir ka kassa. Ghulâ dhâng-kadhâng lem-malem nganalè na'-kana' berjamaah neng kènè, cè' sennengnga neng motor. Ghulâ ngoca' soro ambu ka sopir, "Ambu-ambu kadâ', ko' ngabâssaghi." Sennengnga ana' bâdâ neng pesantren. Ebhu bapa' senneng alako, Cokop ana' èpatoro' ka kèyaè, la èajhârin èlmo. Èngghi napa bhunten? Padahal sè wajib macerdas ana' rèng towana. Bânnè kèyaè sè wajib. Sè aghâbây ana' kan empèyan. Sè tagerdhep-terdhep kan empèyan aghâbây ana'. Ghârâ bung-labung nga' jârèya. Kan empèyan sè aghâbây ana', sè nyaman empèyan. Ma' sala macerdas èbâghi ka kèyaè. Coba kèr-pèkkèr. Kecca'an dhibi' empèyan. Kèyaè sè morok tèghâr bhiru bân arè. Eppa'na kala' ko'-roko'an è bungkona. Embun lè'-sellè' malolo bân arè. Coba pèkkèr. Kèyaè tèghâr kan-songkanan, Pak. Sè la 5 taon, 4 taon, cerdas ana', 6 taon, èkonè'è, Pak. Sè la pènter, sè la cerdas, èberri' sè ghendheng polè kèyaè. Iyâ, ta' rè-marè lakon kèyaè. Amolaè dhâri adâ' polè. Mon ta' kèng bhâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè, bubar la sabbhân pesantren, Pak. Coba kèr-pèkkèr. Sè wajib empèyan tanggung jawab rèng towa, di samping memperbagus nama anaknya, tanggung jawab yang kedua, wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala, macerdas anak, mapènter anak, mengenalkan anak terhadap ajaran agama Allah, tanggung jawab orèng seppo. Empèyan sè wajib, è sèko ghâmpang macerdas anak. Wah, kèyaè. Ghulâ bâ'-jhubâ' ngadhi andi' santrè kèya. Macerdas ana' dhibi' rèpot. Mapènter ana' dhibi' ghulâ rèpot, Pa'. Ana'na tatangghâ ètompo'è bungko. Orèng cè' la meller dhâri bungkona pas ètompo'è bungko. Iyâ, mon santrè konana, ta'zimma luar biasa, karna doktrin rèng towana mapan mon konana, Na', ayo mondhuk ka pesantren, Na'. Apa tujuan dan niatnya? Nyarè barokah, Na'. Yâ, mon konana, nyarè karna titik tekannya barokah. Hènga', Na', jhâ' alabânan ka ghuruna, Na'. Jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna, Na'. Hènga', jhâ' su'ul adab ka kèyaè. Sakonè' èlmona bâ'na kor manfaat barokah. Enjâ', insyaallah, amanfaataghi ka bâ'na molaè bâgi. Yâ, mon konana, bânnè nyarè cerdas. Mon ghu ma' nyarè cerdas, lembaga-lembaga pendidikan umum sè laèn bânnya', Pa'. Sampè' dhâddhi insinyur, profesor, doktor. Tapi ingat, lo, ingat sekali lagi, cerdas tidak menjamin bagus akhlaknya dan moralnya seorang manusia. Èngghi napa bhunten? Neng Indonesia bânnya' orèng cerdas, tapè orèng bhendher sè sakonè'. Bhendher napa bhunten? Cerdas, sè cerdas. Orèng mon la kadhung cerdas, pas ta' bhendher, akhlak tidak dijamin. Wo, sompek empèyan dhâddhi rèng towa, Pa'. Ana' empèyan cerdas, tapè ta' berakhlak. Yap-siap empèyan, sertifikat tanana èpaghâdhi bân ana'na bâ'na bilâ. Kenapa? Karena dia tidak berakhlak. Ta' pamit ka rèng towana, pas èpaghâdhi, BPKB-na kabbhi. Para' èsita'ana tana kabbhi. Di Indonesia, mereka-mereka yang korupsi itu, bânnè rèng dheng-ghendheng, lo, das-cerdas, lo. Kan pangala'an pèssè, Pa', 6,7 triliun. Aro cerdas, lo. Apa sè dheng-ghendheng palèng, Pa', ngala' nyèyor. Aro, aro. 3 tondun, 4 tondun, èokom la 3 bulân, 4 bulân. Mon sè das-cerdas, Pa', triliunan, ghemmet ta' ètemmo orèng ka dâ'emma, Pa'. Aro cerdas ghâllu. Mangkana mon ghu ma' nompo' rèng cerdas neng Indonesia, yap-siap rogi neng Indonesia rèya. Cerdas, berakhlak, di mana itu tempatnya? Ya di pondok pesantren. Sabâ' ka kèyaè, di samping cerdas otaknya, tapi juga moralnya dijaga oleh Allah Subhanahu. Sabâ' ka pesantren. Oh, mangkana mon konana, Pa', masamba ghulâ. Ghulâ ghi' kènè' sè lagi nèka. Mbah nèka bâdâ kan pao è adâ'na masjid nèka. È adâ'na pondhuk madrasah bânnya' bhungkana rambutan. È masa almarhum mbah ghulâ ghi' bâdâ, ya Allah, sampè' sa'-massa' èbhungka pao nga' nèka nèka, Pa'. Sèttonga tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri di masa itu bisa dipertaruhkan. Ghâgghâr pao èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna, bâdâ pao ghâgghâr ka'dinto kèyaè. Yâ, mon konana. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ mangkèn. Rombongan na'-kana' sè tènaè ka attas pao. Ka ennem, ka bâllu', ada kerja sama yang baik. Bâdâ sè nyobujâ, bâdâ sè ngontallaghi pettès, iyâ ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè korojhâk. Ma' dâ' iyâ satèya. Mon konana, Pa', jhâ' tatemmo bân ghulâ dâ' tako' santrè. Cong, ma' korojhâk, Cong. Jhâ' ghellâ'ân, saè ka'dinto ghi. Colo'na saè bân ghâbây. Ma' kèyaè ta' pamèlo molaè ri'-bâri'na. Mon konana kèyaè naè' ka masjid, Pa', tètè'na èpateppa' bân santrè. Apa hubunganna cerdas bân mateppa' sandal? Kalau orientasinya cerdas, gak ada keterkaitan. Tapè mon pas barokah sè èsarè, korelasinya jelas. Maghâmpang kèyaè toron masjid, moghâ-moghâ èpaghâmpanga sè la molaè paghi' neng masyarakat ibadah bân rejekkèna sareng Allah. Dhâddhi mon sabbhân rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Mangkèn sandal ghulâ nèka, sè èangghuy ghulâ mangkèn, ghi' nèka bân lagghu bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm bân malem bân santrè. Ho, la korang ajhâr ongghuna kan. La ghulâ sè ngonè'è ka pondhuk. Sapa? Sapa sè ngènjhâm tang sandal? Jhâ' ghellâ'ân, sobung ka'dinto kèyaè. Apa? Masa' ajhâlân dhibi' tang sandal è congkedhâna? Ya, satèya. Ghulâ ri'-bâri'na bâdâ sè nangès. Ghulâ berangkat ka kanto, enga' engko' 5 arè ka Madhurâ, Cong. Saling doa. Kalau ada persoalan jhâ' molè, rembuk dengan pengurus pesantren. Engko' ghi' onjhângan ka Madhurâ 5 arè. Toron dâri masjid bâdâ sè mateppa' sandal ghulâ. Èpapolong kabbhi santrè. Sapa mateppa' tang sandal? 8 taon ko' dhâddhi kèyaè, tadâ' sè mateppa' tang sandal. Jujur di antara kalian. Papolong marè subuh, sè sapowan soro ambu kaadâ', sè lem pondhuk soro kalowar. Pas bâdâ sè nyongjung, abdhina sè mateppa' sandal ajunan kèyaè. Dâri dimma bâ'na? Dâri Pecaron abdhina kèyaè, Situbanda, Pasir Putih. Tegghu' bân ghulâ cèthagghâ, bagus bâ'na, bagus. Toron ghulâ. Apa? Ma' becca tang sandal, jongkong. Ah. Ngampong sakejjhâ' ghi' buru ka'dinto kèyaè. Ada, la, ta' bagus kèya bân la. Arèya sè matè pèsan tang sandal bân lagghu berarti. Ma' dâ' iyâ satèya rè. Mèlana Prabu sadhâjâ. Mon ta' kèng karna du'ana ghuru abâ' rè, bâh, apa? Mon mondhuk ka kèyaè bhâr-sabbhâr, ta' teppa' èpateppa', sè ta' patè mandhi pas èpamandhi. Ghi' molaè subuh rowa. Ajâm ghi' ta' akongko', santrè soro akongko' bân kèyaè. Assalatu wassalamu alaik. Ghi' subuh. Kèyaè, Pa', jâgâ, jâgâ'ân santrè, gom, gom, jâgâ, Cong, jâgâ. Ya Imamal Mujahidin, ya Rasulullah. Ghi' subuh rè la jâgâi santrè. Èbiyasa'aghi istiqomah. Jâgâ, Cong, jâgâ. Mon ta' kèng bhâr-sabbhâr kèyaè, dhu, jhâ' dhâng-ngadhâng jâgâ, tèghâr dâ'-didâ' ta' ngèdhing. Tèghâr tajâ' sarong, tèghâr abhângkang ro ta' ngèdhing. Ya Allah. Èsèram, akalèya' gumba èsèram, ngèdhâ polè. Cong, jâgâ, Cong, jâgâ, solat. Mangkana bu'-èbu' sè la molè. Karena di pesantren dijadikan kita menjadi orang yang istiqomah ibadah, sè la molè dâ' iyâ kèya, Pa', Bapa' dhâddhi alumni. Al-ihtimam bi furudil ainiyah. Mola subuh ro, jâgâ. Assalatu wassalamu alaik. Jâgâ. Mon sè binè' teppa'na tèdung ka dhâdhâna empèyan, Pa'. Dhâk-dhâk pèpèna sè binè'. Lè', jâgâ, Lè'. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallah. È dhunnya bâ'na tang binè, Lè'. Paghi' neng akhèrat. Kamu juga, loh, yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Akalèya' sè binè', "Mas, ghulâ capè', Mas." "Lo, ma' capè'?" "Du kalè empèyan merrè ghulâ malemma, Mas." Can sè lakè' padâ, Lè', ko' enga' sè èlang kè mon tengngèng jâ-kajâ, Lè'. Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing. La car-kacaran, "Ya Allah, Mas, mau kau bawa ke mana aku, Mas?" "Ayo mandi bareng di jeddhing." Rèng binè' èpèkol, mah nga' kaddhâl rowa tè'-kettè'an. Dâpa' ka adâ'na jeddhing. Pas ngoca' sè binè', "Turunkan aku di sini dulu, Mas." Dâpa' ka adâ'na jeddhing, pas ngoca' sè binè', "Kak, Mas, wallahi saya bangga punya suami kamu. Ternyata empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Mas. Empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuh kaulâ, Mas." Pas nyapcap aèng matana sè binè', "Mas, kau tuntun aku menuju surga Allah, Mas. Kau bimbing aku menuju ridho Allah." Pas èghellu' sè lakè' è adâ'na jeddhing, pas èkoto'en, "Sejak malam ini berjanjilah, Mas. Berjanjilah." "Apa, Lè'?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Pas èghellu' sè lakè' ètarè' ka dâlem jeddhing, "Mas, peluk aku karena Allah hari ini, Mas. Peluk aku, Mas." Merrè polè sè lakè'. Can sè binè', "Abâ' ca'na bhâjângnga, Ka'?" "Enjâ', Lè', nutut, nutut, ghi', nutut." Adhu. Tello kalè samalem adâ' lo'-lo' sè la takbir. Allahu Akbar. Ngèrèng, ngèrèng, ya. Barakallah. Ngèrèng, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadir. Padahal, jhâ' sakèng bu'-èbhu' andi' lakè sè bisa ngimami solat, senneng napa bhunten? Bu'-èbhu' jhâ' sakèng andi' lakè sè bisa ngajhi Qur'an, senneng napa bhunten? Ghi' subuh bâ ngimamin. Allahu Akbar. Cara takbirnya saja sudah mengagumkan. Sennengnga sè binè' ka sè lakè. Bismillahirrahmanirrahim. Coba mon pas andi' lakè, pas tao maca Qur'an, senneng ta' senneng, Bu, Ibu? Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Lebur ta' lebur? Sè sossa mon andi' lakè, pas ta' patè tao ngimamin. Soro-soro ngimamin, pas nèkang. Bâdâ sè dâ' iyâ. Pas solat nèkang. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarongnga tang lakè berarti." Bâdâ sè rapet ngarep, tampè ngarep. Cè' rapet, deh. Deh. Sè la jeppo' angin, deh. Karè sè nongngep abhâjâng. Ta' paham. Bânnya' gaya rèya. Coba ngabâs. Ghulâ sering menemukan, tatkala orang itu sholat, banyak versi. Coba ngabâs, nèka praktek takbir. Ngennalè, sè budi ngennalè. Èbhu, ngennalè, ghi? Bânnè negghu' mik nga' rè rèng solat bânnè. Sampèyan ma' ngabâs mik malolo. Dhâggi' lagghu' nyambi mik kabbhi, Bang. Ta' osa, ta' osa mik. Kanjeng Nabi rè mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari, jempol loros dengan kedua daun telinga. Allah. Tapi mon tarè' ka budi, jempol kan kopèng, palèng ngettat. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana, ta' ruwet. Ta' osa dhâgghâr reng-merreng. Arapa? Ma' dhâgghâr masang kuda-kuda nga'. Sè ta' acaro ka bân malaèkat. Sè la atakbir, Allah. Pas ngetter, enga' sè masang tenaga dalam. Ada yang terlalu enjoy, bâdâ sè santai ghâllu, pabhâjângnga. Allahu Akbar. Laèn polè alumni dimma rè. Sami Allahu liman hamid. Allah. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadâ'. Sè palèng bâlengngen, mon pas andi' lakè, pas ta' patè tao atakbir. Imamè, Ka'? Iyâ, Lè'. Ghighir malolo ka sè binè'. Paloros, Lè', paloros. Can sè binè', "Loros bân sapa, Ka'? Yâ, adâ' orèng sakalè è budi. Ma' sial ko' berjamaah bân bâ'na, jhi." Mangkana sè la atakbir sè lakè', "Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar." Can sè binè', "Ya Allah, teppa' ka rèng Jepang tang lakè rè, Mas." Mon ta' patè jelas, yâ patè nyèng-ranyèng, emang. Ma' èrus-durus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can sè binè', "Ancor, Mas." Bânnè amin, ancor. Lah, mangkana dâ' remma sè bhender. Ayo, ilmu yang kita dapatkan dari pondok pesantren itu, kita ajarkan pada anak-anak kita. Kemudian kita fasihkan bacaan Quran anak-anak kita. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an. Di samping kita belajar Al-Qur'an, mengajarkan Al-Qur'an. Mèlana para rabu sadhâjâ, dalam kitab Zubat kan èdhâbuwâghi, "Awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani." Yang wajib untuk kita tanamkan kepada anak, ajarkan kepada anak pertama kali lahir adalah pertama, ma'rifatul ilah, pengertian tentang ketuhanan. Kabâlâ ka ana', "Cong, Allah sè maodi bâ'na. Na', Allah, Na', sè aberri' rejekkè ka bâ'na. Allah sè mamatè bâ'na." Kabâlâ Allah dan Allah kadhi. Jadi, bâgi sala rajâ biyasana ana' rowa atanya, pas, Mon ètanya'aghi Allah malolo. Dâremma partanya'an ana', "Pa', sèra Allah nèka, Pa'?" Mestè atanya ana'. Sampèyan mon pas andi' ana', partanya'an pertama, "Sèra Allah?" Sip, yân, Pa'. "Sèra Allah nèka, Pa'?" Jawab. Pan teppa' ka sè gendheng, Pa'. "Ya Allah, Jong." "Bângki sèra, ko'?" "Allah, ko'." "Iyâ, ya, sapa Allah?" Teppa' ka sè gendheng, pan. Na'-kana' kènè' ta' patè bânnya' nabâng, ngajhi. Ollè satengnga jhâm, yang-sèyangan atanya polè ka, "Pa', Pa', enga' sèra Allah, Pa'?" Todus, Pa'. Dhu, ghellâ' ko' la ta' nyaot, ghellâ'. Satèya la ta' nyaot polè, todus, ko'. Pas ngoca', Pa', "Soghâ, Na', soghâ Allah, rè." Caneppan, "Bhendher apa enjâ' ko' nyaot ghi', Bu?" Teppa' ka sè ta' patè tao. Lem-malem teppa'na tèdungnga ghu'-tegghu' cangkem eppa'na, "Ghi, Pa', pernah tatemmo sampèyan bân Allah, Pa'?" Sompek eppa'na, "Wah, dhu, dâ' remma rè ko' marè." "Tèdung, Cong, tèdung. Tèdung. Bâdâ coba marè manga' rè, Pa'." Dhuli nangès sampèyan, ngocer ka kèyaè, entar ka kèyaè, "Kè, kèbâ ana' ka kèyaè, kèyaè. Ana' abdhina atanya pasèra Allah, abdhina ta' onèng sè ajâwâb, Pa' Kèyaè, tako' mè' sala." Yang-sèyang atanya polè, "Enga' pasèra Allah, Pa'?" Abdhina talambâs ngoca', "Soghâ Allah rè, Cong." Bâ' bhendher abdhina ka'dinto, Kèyaè. Lem-malem pas atanya, "Pernah tatemmo sampèyan bân Allah?" "Ghighir ghulâ, Pa' Kèyaè." "Tèdung, tèdung." Abdhina todus ta' nyaot ka'dinto, Kèyaè. Èpamondhughâ ka ka'dinto. Papènterraghi ana' abdhina, pangartèyaghi tentang uluhiyah, tauhid, bân kamantepna kayakinan ana' bhâdhân kaulâ dâ' ka Ghustè Allah. Ontong sampèyan bâdâ kèyaè, ghi napa bhunten? Ya, jhâri, Pa'. Pasèra Allah, Kèyaè? Nama lafzul jalalah. Ini lafaz yang sangat agung, Na'. Nama dari sebuah zat yang Al-Khaliq mencipta kita. Pasèra Allah, Kèyaè? Dialah yang menciptakan semuanya. Nama lain Allah itu banyak, Na'. Mondhuk bân kadâ', Na', kadâ'. Mon terro tao jiyâ. Enga' pasèra Allah, Kèyaè? "Laisa kamitslihi syai'un." Allah tidak menyerupai sesuatu. Ta' padâ bân bâ'ân, ta' padâ bân dhunnya, ta' padâ bân alam rèya, Na'. Pernah tatemmo sampèyan, Kèyaè, bân Pangèran, bân Allah? Ketemu tidak pernah, tapi bukti adanya Allah itu ada, Na'. Bân nganalè ka buku rè, Na'. Èngghi nganalè, Kèyaè. Mon buku sè bâdâ rè pèh kabâlâ tadâ' bân ko'. Yakin apa enjâ' bân? Ghi' ta' yakin, Kè, jâ' bhârâng bâdâ kabâlâ tadâ'. Nè namanya mustahil akli, Na'. Mon bhârâng bâdâ, èkoca' tadâ', rè mohal, akal ta' narèma, Na'. Napa maksod sampèyan, Kèyaè? Ko' atanya ka bâ'ân, buku rè bâdâ dhibi' apa bâdâ sè aghâbây? Ghi mestè bâdâ sè aghâbây, Kèyaè. Sapa sè aghâbây? Iyâ, pabrik bukuna, Kèyaè. Saya tanya ke kamu, Na'. Dhunnya rè bâdâ apa enjâ'? Bâdâ, Kèyaè. Tasè' rè bâdâ apa enjâ'? Bâdâ, Kèyaè. Ghunong rè bâdâ apa enjâ'? Bâdâ, Kèyaè. Engko' tanya ka bâ'ân, mon pas ghunong, tasè' bâdâ, bâdâ dhibi' apa bâdâ sè aghâbây? Ghi pastè bâdâ sè aghâbây, Kèyaè. Sapa sè aghâbây, Kèyaè? Ya Allah jiyâ sè aghâbây ghunong. Sèra Allah, Kèyaè? Dialah yang punya sifat wujud, Dialah yang punya sifat baqa, Dialah yang punya sifat qidam, mukhalafatul hawadis. Ada 20 sifat wajib Allah itu, Na'. Mondhuk kamu di pesantren 3 tahun, 4 tahun, baru akan kamu paham, Na'. Takerjhât, ana'. Alhamdulillah. Teppa' ka sè pènter ko', Kèyaè. Eppa' ghellâ' ghighir malolo, kan ko' bâdâ coba apa candhi'. Mangkana sè bâ' ka pesantren, malè ana'na alèm. Moga-moga, ghi, dâri parèngna barokah manfaat, Bu, ghi. Seluruh santri mudah-mudahan akan mendapatkan keberkahan para almarhum, para kiai, para pendiri-pendiri pengasuh pondok pesantren, wali-wali Allah. Kaulâ bân sampèyan ollè barokah bângaseppo sadhâjâ ngèrèng maca la ilaha illallah. Mudah-mudahan bacaan la ilaha illallah akan menjadi tambahan amal baik dan mendapatkan maghfirah dari Allah. Amin. Nèka bacaan nang nèka. La ilaha illallah. Sareng ghi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sareng. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah, ibadallah, rijalallah, aghitsuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, hasanallah bi fadlillah. Sareng la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Sadhâjâ sè hadir, moghâ-moghâ èpaghâmpang rejhekkè bân Allah. Sè sakè', moghâ-moghâ èpabârâs. Sè terro dâpa' Makkah Madinah, kabul hajat. Wa ya Aqtab, wa ya Anjab, wa ya Sadat, wa ya Ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alaw wansuru lillah. Sareng, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. È dhunnya ghulâ bân biyân apolong, neng akhèrat daripada èpapolong è sowarghâna Allah. Sa'alnakum, sa'alnakum, walizulfa rajaunakum, wa fi amrin qasadnakum, fashuddu azmakum lillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Angka' tanang. Sajâ'-rajâ'na dhusa ghulâ bân biyân, moghâ-moghâ ghulâ bân biyân dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Èsapora'a dhusa sareng Allah, kalabân abâ' bhâghus dâ' ka ghuru, bhâghus ka bângaseppo. Moghâ-moghâ ollè barokana tatkala kembali kepada Allah, akan dekat dan tetap membawa iman dan Islam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angka', ya Allah biha, sareng, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Saka'ènto bisaos dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. In kana li khata' afwan katsir, wallahu wal muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng adu'a. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalina wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma a'ti wa awsil ma qara'nahu, wa mastaghfarnahu, wa ma hallalnahu bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wa ma sabbahnahu, wa ma sallanahu ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadiyatan wasilatan ila almarhum al-maktub kulluh almarhum almarhumah fi hadhil qirtas, irfa' lahumud darajat, wa dha'if lahumul hasanat, wa kaffir anhumus sayyi'at, wa adkhilhumul jannata ma'al aba'i wal ummahat. Allahumma anzilir rahmata wal maghfirata wa ridwan ala jami' ahlil qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'al qabrahum raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, selamatkan semuanya yang hadir hari ini, ya Allah. Selamatkan dari berbagai macam bencana, selamatkan dari berbagai macam virus, selamatkan keluarganya, ya Allah. Selamatkan urusan-urusan pekerjaannya, ya Allah. Selamatkan anak famili dan tetangga-tetangganya, ya Allah. Allahumma ya alima ma fis sudur. Wahai Zat yang Maha Mengetahui segalanya, betapa yang hadir hari ini tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Bâdâ sè sompek urusan ekonomi, bâdâ sè sompek urusan hutang piutang, ya Allah. Bâdâ sè sompek jhughân urusan keinginan yang tidak terkabul-kabul. Terro dâpa' Mekkah Madinah abdhina, ya Allah. Hari ini kami memohon kepada-Mu, ya Allah. Sè sompek moghâ-moghâ èpajembhâr bân Allah. Sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah moghâ-moghâ kabul hajat. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma akhir kalamana bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma inna nas'alukal afwa wan najata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saka'ènta bisaos hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.